Kivu, touché par des conflits armés, biens et richesses sont arrachés. Ils traversent une vie précaire, parfois privés d'aide humanitaire. La communauté internationale ne fait que se taire. Les Kivusiens restent dépaysés, traumatisés, ils sont mutilés, même violés, inondés des réfugiés. La misère leur est infligée, il est temps que ces pittoresques jeux des grands enjeux soient jugés. Les images des victimes décharnées, au lieu qu'on leur vienne en aide, on préfère s'acharner. Qui sont les victimes de ces crimes? Ne sont-elles pas nos intimes? Qu'une de cette situation périlleuse si ce ne sont pas ces enfants privés de l'éducation? Ils sont menacés, agacés, tabassés. Si tu vois ce qui se passe à l'est de la RDC, tu risques d'attraper l'AVC. Vu comment les Kivusiens meurent, mes larmes qui coulent sont plus amères. Au Kivu, il y a pas mal des opprimés qui se sentent toujours discriminés. Les tueries, tracasseries dans toutes les rues. Que les victimes soient secourues. Parce que le cieux reste silencieux. L'avenir de tout un peuple par terre à cause de la terreur qu'il a subie. Stop. On a longtemps dit stop, mais qui donc pour stopper ce mal nous doter par force adoptée? Ça tapote dans mon cœur, qui meurt c'est mon pote. J'ai la soif d'une vengeance non étanchée. Moi, la victime de l'Est et de la RDC. Sous l'emprise de ceux qui signent mon acte de décès, mes mots se neutralisent à l'excès. Quand ces monstres ne valident pas l'accès à la justice et le travail, le bonheur est abstrait. Je suis belle sans attrait, riche sans fortune, rêveur de la belle vie inopportune. Jours passés dans des sombres abîmes, suis la victime. Au bonheur emporté dans la brume, la veuve ou l'orphelin, fils opprimé du Kivu sans défenseur. Dans la spontanéité de ma stupeur, suis dans la fureur, oui j'ai peur. Mes larmes sur mon front ruissellent. Abandonné par le Seigneur mon berger, je m'arrêmais à lui seul. Mes nuits se blanchissent, des scènes macabres à moi se réfléchissent. J'offre un sourire hypocrite, dissimulant mes tortures. Contre mon intégrité physique, mon courage se fissure. J'élève ma voix pour Benny Bijombo aux pleurs quotidiens, rongé par mon regard impuissant aux pleurs des miens. C'est marrant de dire pays riche en étant assis. Qui s'est fait miel, les mouches le mangent sans raccourci. Sauver la population est un atout. Depuis un certain temps, nous vivons un tournoi de massacres au Kivu. La joueuse armée blanche fait des goals avec les têtes de gens. La défense en situation confise pendant que nous avons le joueur géant pour défendre la nation à ces moments de crise. Les gardiens des 10 bouches bées pendant que les villages sont tombés. Le supporter crie, mais leurs cris, pleurs et clameurs qui montent de toutes parties ne sont pas compris. Seigneur qui sauvera les Kivu de cette calamité. Et pourquoi l'on choisit de rester silencieux devant ces cruautés? De nombreuses épidémies sont éradiquées avec l'appui extérieur. Mais cette épidémie des canaux tourne la tête parce qu'on n'attend pas la voix extérieure. Nous vivons un festival crapulé des viols collectifs des femmes. Les bourreaux les gratifient des fistines fabriqués de toutes formes. Les aboiements et hurlements qui provoquent ces objets de mort sont des notes et des solfèges qui réjouissent les criminels sans remords. Connaître la vérité peut être une question de vie ou de mort. Nous parlerons parce que l'insécurité au Kivu bat son record. Salamabila, Kassongo et Kailo sont dans une perpétie en proie à une crise de plus en plus grave. Sortir de ce grand malaise, cette inertie, demande aux Congolais d'être braves. Et non comme une belle de jour qui s'est pendue pendant les jours, le coq reste brave dans sa basse-cour. La communauté orpheline à genoux lève ses deux mains vers les organisations philanthropiques du globe pour arrêter ces barbaries qui sèment mort et désolation en série. Même si les bouches sortent les langages puissants, Kivu sera sauvé au prix du sang.